Shalom. Shalom. I omna tek panin ah a damkim dingin hong lamen ning. Amen. I nasepnate ahi zong, i vaknate, i inn ngaknate ah Topa min phatkhawm dingin hong zawn nuam ing. Nisimin ah i hu dik theihnate ahi zongin ah, i ankam limnate, mehgim khawng i zak theihnate ahi zongin ah, na khempeuh pen Topa kiang pan hong pai hi a, mate, tuate tawh Topa hong piak cidamna thahatnate tawh amah phatna pahtawina piakhawm kik ding hi hang. Amen. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mai nuai kong zuak. Kisak theihna suakkhiat, kiniamkhiatna tawh kong zuak. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khempeuh nang kiang pan hi. Nong hehpihna hang bek hi. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tawh khong phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Hallelujah. Topa nang sim lo. Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut guak om hi. Ka neih bangmah om kei, na khut sung kong kipia hi. Topa nang sim lo, ka lunggulh ka kisap dang om nawn kei. Kei nong hehpihna sim lo, kisak theihpi ding nei keng. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan ka sianthona hi. Na tawh khong phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek hi. Topa nang lo tawh kei bangmah hi keng, khut guak om hi. Ka neih bangmah om kei, na khut sung kong kipia hi. Topa nang sim lo, ka lunggulh ka kisap dang om nawn kei. Kei nong hehpihna sim lo, kisak theihpi ding nei keng. Phatna pahtawina nang ngah hi. Minthanna lianna nang ngah hi. Hauhna gualzawhna nang ngah hi. Thuneihna khempeuh nang ngah hi. Ka diktan theihna nang hang hi. Na sisan lungdamsak theihna, ko bek kiletsak theihna khat zong om kei Topa. Nang a hang bek hi Topa, hih ciang ka tun theihna. Topa hi. Oh, nang bang kua dang om kei. Hih zah liangah nong it ding, hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phak ding hi. A hang ka zon nang ka mu lopi. Hih zah liangah nong it ding, hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phak ding hi. A hang ka zon hang ka mu lopi. Hih zah liangah, hih zah liangah nong it ding, hih zah takah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phak ding hi. A hang ka zon hang ka mu lopi. Hih zah liangah nong it ding, hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phak ding, a hang ka zon hang ka mu lopi. Hih zah liangah nong it ding, hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lopi. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phak ding hi. A hang ka zon hang ka mu lopi. Itna Pasian na hih man hi zaw. Itna Pasian na hi. Itna Pasian na hi, Jesu. Itna Pasian na hi. Nong it Itna Pasian na hi. Hih zah nong it Jesu. Nangmah in Itna Pasian na hi. Nong Itna Pasian na hi. A hoihna khat zong kihel lo. Itna khat zong kihel lo. Nong it theihna khat zong kihel lo. Nong itna, itna Pasian na hi man Jesu. Itna Pasian na hi. Ko hoihna khat zong kihel lo. Itna khat zong kihel lo. Nong it Hih zah liangah nong hehpih ding, hoihna zang khat zong ka nei lo. Hih zah takah nong khual ding, hih zah takah nong phak ding hi. A hang ka zon hang ka mu lopi. Itna Pasian na hih man hi zaw. Amen. Topa, nangmah itna Pasian na hi. Amen. Kote hoihna khat zong nei kei ung. Ko Kote kicinna khat zong nei lo. Ahi zongin Topa nangmah nisimin nong phawk hi. Amen. Nisimin nong ompih hi. Nisimin nong tonpih hi Topa. Nangmah mah itna Pasian na hi Topa, lungdam ung. Halleluiah Topa, hih ciang dong nong kalsuanpih manin lungdam ung. Hih ciang dong nong ompih manin lungdam ung Pa aw. Ka neih lai hun le vai khempeuh ah nangmah na Kha Siangtho in na deih bangin hong makaih ngiat lai ta in ci-in Jesu min suangin thungenin kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Worship te tungah nakpi in lungdam hang. Worship te, musician te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I dam kim hia guai, tuni takin ah hun sia kawmkal lakah hun manpha mahmah khat Topa'n hong ngahsak kik ahih manin ah i biak Topa Pasian tungah lungdamna ko hang. Shalom. Pawlpi mite ahi zongin ah, mun tuamtuam panin ah hong en mi khempeuhte a dingin ah, ZCA biakinn panin ah, ZCA Zomi Christian Assembly Malaysia panin ah, Jesu min tawh na khut hong len ung. Shalom nopna tuni takin ah live sung pan hong en kha ahi zongin ah, tuni takin ah hong kikhawm kha mimal khat kimte tungah Shalom nopna thupha hong tung ta hen. I om omna munah Topa nopna in ah nang hong khoih henla, Topa nopna in tuni takin khatvei na nuntakna hong dim kik ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. Khua sia in ah, den mahmah in ah zong Philippines ah guah deihtak zu, huihpi deihtak nung in ah, naupangte, pitek putekte, nupi papi, a moi a ham, inn tungte a kahton sikkangte tungah tuang liuleu in ah, tu in ah tum gawp ahih manin ah innte nakpi takin ah i lungsim hong phawng hi. Thungetna zong phawk ni. Zomite zong tampi tak Philippines a om kha ding hi. Hih bang hun sia kawmkalte lakah tuni takin ah nang le kei Topa'n hun manpha khat hong pia in ah, COVID-19 damlohna, natnate lakah zong i Topa'n tuni takin ah hun manpha khat hong pia kik ahih manin ah, Pasian kammal themcik khat tawh tuni tak tha kipia nuam hi hang. Tua tha kipiak ma deuh in ah tuni takin ah a diakin ah i thungetnate, Topa'n hong dawnnate teci pang nuam hi hang. Amen. A mite thungetna hong dawng den, a mite kikona aw hong kizak mawhbawl ngei lo in ah, a mite nuntakna ama hihna hong kipulak den i Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. A pawlpi ah i Topa citakin ah March kha 15 ni a kipanin ah lockdown sungin ah tuni tan ciang nek ding, tak ding, silh ding, ten ding Topa'n hong sik in ah, nung in ah khatvei ka na phawk kik a, March kha 15 ni a lockdown a kipanin ah thungetna pulak in ah, zan thapai 24 hour thungetnate pawlpi panin ah i neih theihnate Pasian hehpihna hangaihna a thakthak in ah ka na tel phapha hi. Na ngaihsun kik sin lecin, pawlkhatte bangin leh zingsang khuamialpi khawng in ah palikte khawng tawh kimu in ah pai in ah, laupipi in ah lingkawm sa mah in ah, biakinn ah Topa maipha i zon kei mawk leh i hih hun haksapi hong tung ding hi mawk ahih man ci-in ah, 24 hour thungetnate bang, ni 15, ni 16 sung bang i nei in ah, tuate sungah zong Topa ompihna lamdang kingah in ah, tua khit tak ciangin ah, zingsang nai 6 pan nitak nai 6 thungetnate zong in ah, hihte khempeuh hangin ah bang phawk kik ka hiam cih leh, i sep theih a dang a lianzaw om lo in ah, i Topa maipha zon sangin ah a lianzaw i sep theih khat zong om lohna Topa'n hong telsak in ah, i cih nading thei lo, i mailamah ei gel tawm theih nawn loh, leitung mipilte in zong a khaktan theih loh thu le late hong pian tak ciangin ah, i sepzia ding, i gelzia ding kuaman tel nawn lo. Khuasungah ahi ta leh, pawlpi ahi ta leh, ei mimal maban mahmah ding a dingin ah, tua laitakin ah i Topa maipha i zon khak kiukiau, tua laitakin ah i Topa maipha zong kha in ah amah i zot khak pen hampha mahmah i lam, Phawk kik ka hih man tua teci hong pang nuam ing. Thunget zong a zom suak to zo zelzel cih hi tuan lo napi in ah, ahi zongin ah tua bangin hun haksa hong tun lian ding laitakin ah i Topa i zotkhak kiauna in ah tuni tan cianga i nuntakna ah nek ding, tak ding, silh ding, ten dinga kipanin ah Topan a natna mahmah pan zong hong kembit in ah a hehpihnate a kicinna tuni in ah a thakin ah teci hong pang nuam ing. Tua lai munah a kihel kha thungetna sungah laupi lingkawmsa mah in ah, pawlpi mite a ding ahi zongin ah, Zomite a ding ahi zongin ah, hih Malaysia leitang a ding mahmah in Topa maipha zongin ah, sun le zan ci lo in ah zan hak liang mah in ah Topa maipha a zong kha mimal khat kimte zong hampha in ah tuate tungah zong nakpitak lungdam hi hang. A kihel kha khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia hen. Bang hangin i hong gen ka hiam cih leh i thungetna a gahte pen thakhat thu-ah i lawhpah hun om in ah damtakin ah Topa in hong piak hun om hi. I thungetna nangawn i phawk nawn loh laitak nangawn in ah zong i mangngilh khit tak ciang Topa in hong piak pan hun om ahih manin ah, nung in ah Topa in hong phawksak kik ahih manin ah a gah i lawhnate Topa in hong phawksak kik ahih man tua teci a pang hi hang. Thongkia dingte a ding i thungetnate, naupaite a ding i thungetnate bang, naupaite bang a lamdangin zato ah, nunga Pa Tungpi, Nu Sen Boihte bang, tu laitaka damlote lakah, nauneite lakah a lamdangpi khat in ah Ampang zato panin ah, a beizah dingzah kila lo cih khawng bang ka na za a, a lamdangpi hi ti Topa khutma pen. Tukum i thubulphuh breakthrough i cihcih, hih lockdown sungin ah, Covid sungin ah Topan i muh ngei nai lo, i san ngei nai lo thupha tampi takte hong musak in ah, i khut tawh hong lawngsak ngiat in ah, i mit tawh hong musak in ah, kha thupha, taksa thupha tampi tak hong piakna pen tuni takin ah, i thu Lai Siangtho ah i pai ma in ah i sim kikkik ding tuni in ah a thakin ah hong zasak kik ing. Tuni tak hong kihel kha mimal khat kimte in zong a diakin ah tua natna hong om sunga kipanin ah na thuphate khatvei na sim kik sin lecin, na thuphate khat khit khat simin hong piak thuphate lamdang sa ding hi teh ci. I sim loh tak ciangin ah i ngah nai loh thuphate bekbek i sim khak tak ciangin ah khat veivei i lungdamna ding kong om lo thei hi. I ngahsa thupha sim photphot lehang i lungdamna hong kibehlap in ah i ngah nai loh thuphate a dingin ah thupha kong lianpi honna ahih manin ah tuni takin i pawlpi bup ahi zongin ah, mimal khat kimin i om omna mun pan ah Topan hong kepbit dante, Topan hong vak dante, sum le pai haksa laitak hong sik ziate, i dam loh i zawngkhal laitaka hong damsak ziate, i khitui i naptui luan laitaka hong hehnep in ah, hong hehnem in ah hong khamuan ziate khatvei ngaihsun kik lehang i Topa maipha zon ding lo gal, i Topa mah zotzot ding lo gal a dang a phi om lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khatvei ken i lai mun pan hong pulak ing. Bek tham lo naupaite zong nau bang pen 8 bang ki-ap in, a ki-ap nai lo zong 5, 6 kim bang om lai in ah i Topa hoih mahmah ahih manin ah tua Topa hoihna thuphate a sim phapha hi hang. Topan mimal khat kim thupha hong pia hen. Bek tham lo thongkiate thungetsaknate ah zong i pawlpi mi hih lai mun lian pan a thong a om nih, Kapzah Muang le Cin Ngaih Khual hi in ah, Kapzah Muang pen den mahmah in zong, phone tawh ka na kiho kha a, i Topan suahtak theihna ding lampi hong honsak ahih manin ah Leku ah tu laitak om in ah, kal khat khawng om khit uh tak ciangin ah Tedim lamah nu le pate kiangah zuan thei ding cih hong gen ahih manin ah nakpi tak lungdam hi hang. Thong sungah zong kiveh thei lo ahih manin ah, kisuangtak mahmah ung. Ahi zong thungetna pawlpi bup in hong phawk den hi ung. Na min na lo den hi ung ci-in ah den in lungdam ka na ko a, ka na gen a, teci ka na pang a, tua zong nakpi tak i vekpi in i thungetnate Topa hong dawnna hi. Bek tham lo in ah thongkiate ding i thungetnate hangin ah Zomi tampi tak zong kihel in ah Kawlgam mi tampi tak kiciahciahsak in ah, tuate lakah zong tampi tak, i meltheih i unau sanggamte zong pha kha ahih man nakpi tak lungdam hi hang. Hong tung lai ding hunte ah zong Malaysia kumpite thupha pia in, UN te thupha pia in, Kawlgam kumpite thupha pia in, immigration te, embassy te thupha piapia lehang amaute tungtawnin Topan thong sungah i sanggam u le naute hong ciahciahsak lai ding hi cih zong tua Jesu min tawh a kizasak hi hang. Thungetna ah i thungetnate khawn suak het lo hi. A mite thungetna hong dawng ahih manin ah na thungetna, Topa maipha na zonna, kuamah muh loh na khukdinna, kuamah muh loh a minam a ding, thongkiate a ding, damlote a ding na thungetna Topan za ahih lam na mangngilh kei ta in. Na thungetna Topan hong dawng hi, i thungetna Topan hong dawng hi cih teci hong pang nuam ing. Nakpi tak lungdam hi hang, i sim zawh seng loh ding teci tampi tak om hi. In ah Sente tung pan ahi zongin ah, a tuamtuam in ah, an nek tui dawn pan ahi zongin ah, tampi tak om ahih manah tuate simkhin man lo ding hi hang. Ahi zong tuni inah i gen nop inah na simsim in. Mimal nuntakna mah bang Topa hoihnate na simsim in. Zingsang i thawh phet a kipan a Topa hoihna pulak ding. I veilam khut tang thei. Halleluiah. I taklam khut tang thei. Zan nitak sumpi tawh lupna tawh ka kimawlmawl uh leh, kinak mawl lo kha ka ei uh ciang uh a, a veilam khut tang thei lo vat inah, tang ngam nawn lo inah, tua tawh hong ihmu suak inah ka lungsimah nakpi takinah hong om vat hi. Aw, i khut khawng a tat theih khawng, i tate khawng in om mawh mahmah, khut khawng a pek leklek khawng mate, i tung khawng a diandian khawng khatvei i cimtak phial hanginah Topa thupha na mawk lo hiam? Topa tawh lungdam i kohkoh ding i mawk lo hiam? I naupangte khawng bengngong mahmah khat veivei, nu le pate bang hansuak thei. Tulaitak bang lockdown sau pian ahih maninah i tate tawh hun tampipi ngah kha dingin kong lamen hi. A diakinah inn ngak nupite, inn ngak papite zonginah tua lai munah khat veivei i lung khawng tom thei inah i tate tawh kiseihsi zo lo thei, lungsim sau zo lo thei hi. Ahi zonginah i thupha simkhawm lehang i tate dam inah, mataw, a diakinah ei Zomi, i tanote diakdiak bang pen bel active mahmah uh inah cidam mahmah hi. I Topa hong piak thuphate lakah namdangte a khawng bang le thau ni ne tumi mei inah nohnoh kul khawng tampi tak om dan hi tuak hi. Ei ate pen ei nohdohsa i tate in i kim i pam paninah i naupangten hong no ziahziah inah cimtak huaizah phial dong dingin, hihte khempeuh tuat leng i Topa thupha, a hehpihna thupha hi. Tua ahih maninah nakpi tak lungdam hi hang. HLC sangte zong kizom toto inah, lai phina dingte zonginah, online class te donginah i muh ngei vet loh breakthrough mahmah hi mawk hi. I tanote na online khawng pan a lai sin cih pen lam khat pan ngaihsun lehang, kukcik mah hunah i pu i pa khangah i theih ngei nai loh thute hi mawk hi. Tuate tungah hong kahtosak hun sia tampite lakah i Topa na hoihna hong musak veve ahihna tuni inah hong gen phapha nuam ing. Roma lian 8 a neu 28na sungah ama na sem dingin a hong sap ama it eite a dingin, sorry, ama deih bangin a sem dingin a hong sap ama it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci ahih maninah Pasian kammal zong i gen zel mah banginah innkuan a ding, i pawlpi a ding, i minam a ding, i mimal a dinginah uankhan zel ding hi hang. Topa ka innkuan a dingin, kei mahmah a dingin, pawlpi a dingin, minam a dingin a sia nong gelsak ngei kei hi. Na khempeuh a hoih lamin na piangsak hi cih pen i galpa Satan zakna hi taleh, i Topa zakna i kam mahmah pan gingkhiasak inah i uankhan zel ding zong tuni inah a thak inah tha hong pia nuamnuam lai ing. Tua ahih maninah i omna mun ciat paninah biakpiakna lui thei kei mah ta lehang, hih hun haksa sungah Topa tawh nai taka kizop nading, cip taka kizop nadinginah Topa in hun manpha hong piak khat hi. Na biakpiaknate hoihtak sit zelzel in, na thungetnate sit in. Khristian khat i nuntakna, i thungetna life, i thungetna life i sup peuhmah leh oxygen, mihing nuntakna dingah kitangsam mahmah oxygen om kei leh i nak theih loh mah bangin, Khristian nuntakna thungetna Pasian tawh kizopna om kei mawk leh i kha a dinginah a khasiathuai mahmah ding hi. Tua ahih maninah tua lockdown sunginah ei le ei ki-en kikinah khatvei i biakpiakna taute lam kikin, i lupna khan tungah, i sual tungah, i lampai kawmin, i nasepna munah Topa tawh a kizom dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. Lungdam hang ei guai. Tuni takinah Pasian kammal themcik khat kikum nuam hi hang. Tua tungtawn tha la ding, kei mahmah a kipan i vekpi a tha la khawm ding dinginah tuni hong zawn nuam ing. Piangthak khin Khristian khat i nuntakna sungah i Topa in a tapa neihsun Jesu Khazih tawh a sisan manpha tawh a manpha mahmah, a man a kipia zo lo, piak ding le kipia zo lo ahih maninah lei zo lo ding veve a khawna hong piak pen, man tam lua ahih man a khawna hong piak pen, tua tawh hong leisate ahih maninah i nuntakna a manpha mahmah nuntakna i neih ding hong deih a, i nuntak zia ding hotkhiatna a kammal sungah Piancil pan Mangmuhna dong en lehang, hotkhiatna thu, hehpihna hanga upna tawh hotkhiatna hong piakna thu, eite gamtat hoihna hang lo kisaktheihpih ding khat zong i neih lohna thu hong hilh mah banginah piangthak khinte i nuntak zia ding, a manpha takah i nuntak zia ding zong a kammal sungah i Topa in hong koihsak inah hong hilh, hong gen ciatciat hi. Tuate sungah Roma lian 12 a neu 9, 11 le 2 teng en ninah, tampi tak bel a nuai om suk lai in ahi zong tuni tak gen khin lo, man lo ding ih maninah Roma lian 12 a neu 9na pan 12na kikal sung tuni inah i vekpi inah i Topa sungah koici banginah leitung ah khang khat bek i dam sunginah man nei nuntakna i cih, Piangthak khin a ding khat a dingin ah a man nei mahmah, a manpha nuntakna i cih bang dan hi ding hiam? Topa in bangci banga nungta dingah hong deih cih tua Lai Siangtho tungtawnin ah enkhawm ding hi hang. In ah hong sim masa ning ei. Roma lian 12, a neu 9, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. 10, unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna tawh, lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Amen. Lametna neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na tuah uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Tua ciang ci ni ei, i simkhiat Pasian kammal, Topan sadau a nilhsa, tuni takin ah a za a ngai mimal khat kimte a dingin ah a thakin ah sadau hong nilhsak in ah hong hopihna kammal hong suaksak ta hen. I Lai Siangtho simna i a thulu pen Khristiante nuntak zia ding ci ngiat in ah ei Zo Lai Siangtho i thulu ah na pia hi. Singkung lopa khat zong khaici khat i huan ah cing in ah, i lo ah cing in ah, i tuh khat peuhpeuh, i suan khat peuhpeuh pen hong khangto dingin ah nakpi takin lamen hi hang. Hong khang thei lo dingin ah, gawng kei dingin ah, khem kei dingin ah, kha nih kha thum bang sawt ta ding, kum khat bang sawt to ding, bangmah tan hong pha kei leh i lungkim thei lo ding hi. Topan hehpihna a hong hotkhiat a tate ama sungah i khancing ding, a picing khantohna i neih ding, hehpihna sungah khan i khan ding Topan hong deih ahih manin ah i nuntak zia ding zong kitel takin ah Lai Siangtho sungah khiat kikul lo phial zah dong dingin ah kitel takin ah ei Lai Siangtho bang kitel mahmah in ah hong at hi, hong gen hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho simna tungtawn in ah tuni i vekpi in ah i tha i lak ding nakpi tak hong zawn nuam ing. I Lai Siangtho simna nambat khatna bangci bangin ah kikumkhawm nuam hiam cih leh, Khristiante pen a tuaci dingte hi hang cih tawh tuni in ah i lungsim khatvei, i ngaihsutna ahih kei leh i kha khatvei phong kik ding hi hang. Amen. Kei pen a tuaci ding hi kei mah veng aw ci-in ah ei le ei kiphawk theih nading, kei pen a tuaci haihai ding hi kei mah zaw mah veng aw, Jesu san tawh hotkhiat hi mawk ka hih manin man nei taka nungta ding hi mawk lo ka hiam? Ka u ka nau ka sanggamte a ding, ka kim ka pam a omte a ding, ka thuppih mite a ding kei pen a man nei ngiat hing cih lungtang pua kawmsa in ah tuni in ah tha i lak khop ding Jesu min tawh hong cial nuam ing. Nambat khatna ah thu-um mite Khristian i cihte pen lungsim takpi tawh a ki-it thei dingte hi hi. Amen. Thu-um mite pen, Khristian piangthak mite pen lungsim takpi tawh a ki-it thei dingte hi hi. Amen. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla ci. A mel mahmah en thei keng, it zo keng, it thei keng cih dan khat veivei om thei hi. Ahi hang Lai Siangtho in ah na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla ci. Tunin khatvei i vekpi in kei a kipan a kisit kik dingin ah, tuni in ah ka it ding ci-in ah Lai Siangtho in piakte ka it takpi mah hiam? Lungsim takpi tawh ka it thei hiam? Piangthak khinte nuntak nading ahih manin ah Topan a Kha Siangtho nang le kei a ding hong pia in ah i zawhzawh dingah hong piak thute hi. Tua hangin ah Lai Siangtho in ah lungsim takpi tawh na ki-it un ci. Paul ute, pawlpi mi, pawlpi upate tawh Jerusalem ah ama hun tawpna lam dingah hong pai in ah cikmah hun a kimu nawn lo ding cih hong kitel uh tak ciangin ah Paul uh in ah hong bang man lo ding ka hih manin ah tenbaw seihkan ah mate tenbaw khawlna piau gei hong pai mai un ci-in ah sehtak tung khawngah kikawi in kapin khukdinin Topa tua thu ngen khitui luangin ah kikhakna khawng mu hi hang. Thu um mite pen lungsim takpi tawh a ki-it dingin ah i Topa hong deih ahih manin lungsim takpi tawh ki-it thei dingte hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Piang zo kenteh hi thei kei a ci lo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tua piang nai lo bek hi kha dinga, a piang zo ding thu ahi hi. Bang hiam cih leh lungsim takpi tawh a ki-it thei dingte hi hi. Nambat nihna ah a sia mudah dingte hi hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudah in ci. Lai Siangtho sungah mi hoih le mipha, gamtat hoih le gamtat sia, samsiatna le thupha ci-in ah nihtan na genkhawm denden in ah ei teel dingin ah hong koih den hi. Hih lai munah zong a sia le a hoih hong gen in ah, nambat khat, hih lai munah i kitelsak nuam in ah, a sia peuhmah pen thu um mite in ah a mudah dingin Topa'n hong deih hi. Amen. Thuman lo i cihte pen pawlpih huaihuai lo ding. Ana man khawng tawh amen cihpih lo a, a sia i muhdah ding hong deih hi. A diakin ah i Khristian nuntakna hong susia thei, khaini sahdah tuibukte khawng bang khat veivei a hoih lam khawngin gen thei hi hang. A hiang en tel pen hi hang, hoih loh lam tel gige i hih leh a sia ahih manin ah i muhdah ding hi mawk hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Mi gensiat theihna cih khawng zong a sia ahih manin ah en tel mahmah hi hang. Mi khat i pahtakna i gengen khit tak ciangah i lungsim suahtak zia le i gensiatsiat khit tak ciangah i lungsim suahtak dan pen en tel pen hi hang. Tua hi leh a hoih le a hoih lo pen kuan tel pen, ei mahmah in tel pen. Tua ahih manin a sia pen bangci mudah thei dingte hi hi. Amen. Khristian thu um mite cih pen a sia mudah dingte hi, nambat nih. Nambat thumna, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudah in a hoihte lenkip un ci. Topa'n thahatna ngah ta hen. I letkip ding pen a hoihte lenkip dingin Topa'n hong deih hi. Paunak a lian 3 a neu 3na sungah, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hi leh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in. Topa'n thahatna ngah ta hen. Leitung ah khang khat i dam sungin ah Pasian maipha ngah, mite maipha i ngah ding kana mihing khat i lunggulh om lo hi. Hau mahmah napi-in mi in pakta het lo, pil mahmah napi-in ah mi maipha ngah het lo, ki-ut lo ding hi. Kuakua hi taleng Topa maipha ngah in mite maipha i ngah ding mah i lunggulh pen hi kha ding hi. Tua hang a Paunak Lai Siangtho thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei in. I letkip ding Lai Siangtho sungah tampi tak om kha dingin ah, tuni tak tampi gen man kei ni. A diakin ah thumaanna le cihtakna khahsuah het lo dingin ah i Topa'n piangthak mite, thu um mite hong deih hi. Paunak Lai Siangtho sung khawng sumzongte a dingin, paibawlte a dingin, tawisuang nam nih ka deih kei hi, piciang nam nih ka deih kei hi, tawikhaina man lo ka deih kei hi, ahi zongin ah tampi tak om ding hi. Tua mah bangin ah zuau gente ci, thuk na khen uh tak ciangin ah mizawngte thuman lopi-in ah na mawhsakte uh, amaute lamah kei ka pang hi, ahi zongin ah tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah a hoih peuhmah lenkip ding. Lam khat a ngaihsun leng, den a i gen mah banah zu dawn loh hoih cih tel napi-in, i ci le sa deihna hangin ah a hoih lamlamah gen in ah i let kuamkuam zelnate khong zong a hoih lopi khat hi. A hoih lote i muhdah theih mah bangin ah a hoihte i letkip ding nakpi takin thupi hi. Antang thunget khawng a tangte in a hoih lam thei hi. Amen. Antang thunget a hoih lam a tangte in thei hi. Ahi zongin ah a hoih lamin gen, a hoih lo lamin, a hoih lamin a gen ding, antang thunget, an tan loh zong a hoih lamin a gen dingte a dingin ngaihsun leng, tan lo in zong kingah lele, gilvahsan zong nuam lele, kisuakta veve lele cih dan zong om thei hi. Man lo cihna hi loin, a hiang a hoih na tel gige pen mite gen tawh hi lo zongin na letkip ding a hoihte, i Lai Siangtho sungah a hoihte lenkip un ci. Topa in thahatna ngah ta hen. Sawma khat, gentehna pakin ah, sawma khat na piak hoih maw, hoih lo? Nang le nang in tel pen ding hi teh. Na piak loh a zenzen nang le nang ki-excuse tawm in ah, hi lel mah ve aw ci-in ah pia kei sin lecin, nang le nang in ah a hoihna le a hoih lohna na sungah tel pen ding hi teh. Tua na telna hoih hi na cih zawk pen kiptaka na let ding hi pah hi. Tuni Levi Sap Neih Thang i cihcih i sanggam Falam nu mate, piakkhiatna hat mahmah, thunget zong a hat mahmah. Nidangin ah zong antan thunget lai khawng zong gen zel ing. In ah 24 hour thungetna khawng ah zong a kihel in ah a phualpi khawng zong a na nei ngei. Company khawng zong a hong khat i Ka follow sina leh Kawlte khat in ah amah pen thu na dong dan hi leh kilawm hi. Nang pen sum le pai i khutnuai a om vet lo in ah, na paipaina mun ah maitai nuamsa, na sum zon na pai zonna mun ah nuamsa kei, na khat peuhpeuh pen haksa ngaihsut het lo in ah, sum le pai le hih leitung nate pen nang uk lel in ah, nang uk a na koih zawhna mate, nakpi zan thupi ka sa hi. Midang tampi tak pen sum zong pai zongte sum le pai i cicawn i cih mate, sum le pai i sila suak in ah, nang a pen tuam nang deuh khat in mu ing, na thusim nong hilh diam ci-in ah a dot leh aman gen hi ci. Amah mah i ka gen hi in ah, ken pen amah bel, sanggam, i sanggam 7-8 te khan ci-in ah, Pasian Sabbath ni deihtak tang in ah, tua khit tak ciangin ah sawm ah thum ka pia hi ci at mawk ahi ve. Sawm ah thum pen ka khenkhia hi ci in ah a thusim themcik khat ka gen ci pak ni. Sawm ah khat a piate in ah sawm ah khat a piakna a hoihna tel ahih manin a letkip ding hi. Nih a pia nai lote in tel lo ahih manin ah nih pen piak kul kei cih bangin ah i gen toh pen themcik khat bang i khial tam ci-in ah kei muhna hi. Thum a pia nai lote in tua thum sese kul peuhmah kei ci-in ah i na gal gen pen, i na gal ngaihsut khak pen khial kha mai kha ding hi hang. Ka gen nop bulpi pen ah tua hi leh nang na tuni a i letkip ding ka cih teng lakah zong en i sin khak sunsunte bek e. I Khristian nuntakna hih in picingsak, hih ka hih tak ciang ka nuntakna angtang kei ing, nuamsa kei ing, mite tawh ka kizopna pen nuam kei. Thu ka nget tak ciang, Lai Siangtho ka sim tak ciang, tua ni pen suakta keng, mite tawh ka kizopna nuam kei na cih nang na sinsa a hoihte e leh i letkip ding hi pah hi. Amen. Tua mah bangin ah i phatantan ah i letkip hoihna pawlkhat in ah a banah kal hong suantosak thei pan ding hi. Tua hi kei leh kileh kik zel kha ding hi hang. Tua ahih manin ah nambat thumna a hoih lenkip dingte i hi hi. Piangthak mite, Khristian mite. Tua khit tak ciangin ah lina ah unau ki-itna a nei dingte i hi hi. A neu 12, sorry, a neu 10na ah unau ki-itna lungsim nei unla. Topa minthanna ngah ta hen. Unau ki-itna a cih sese pen ken koici banga Topan hong telsak hiam cih leh, i innkuan sungah i sanggam u le naute tawh i ki-it dan tawh, tua tawh Lai Siangtho atte na hi kei leh Pasian zong a gente i kha tam ci-in ah ka na mu hi. I sanggam u le naute pen i kinaipih pen sunah, nitakah, zingsangah, lo kuan khawm, ciah khawm, an ne khawm, tui tawi khawm, kisil khawm mate, lum khawm, puanza nangawn phalbi bang hileh ko nau bangun kituh, a nawlate kicing lo, kei cing lo ci lama ten kai, kei cing lo ci lama ten kai mate, khat veivei bang kitawng thei. Unau i itna munah, i nuntak khopna munah kinai lua mahmah, nak kizawl lua mahmah ci mawk ni ei, i manin ah khat veivei kitawng kha thei hi hang, kikhasiasak thei hi hang. Ahi zongin ah ki-it mahmah hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Thu um mi, piangthak mite, Khristian i cihte pen bang dan a ki-it ding a Topa in deih hiam cih leh, i kitolh loh mana ki-it ding, a kitawng thei vet lo na hih man ki-it un cih hi lo in ah, a kikhasiasak thei vet lo na hih man ki-it un cih hi lo zaw in ah, kikhasiasak kha mah ni. Ahih kei leh kilungkimsak kei kha mah ni. Ahi zongin ah unau ki-it bangin a ki-it ding Topa hong deihte hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Ngana ah a kizahtak bawl dingte hi hi. Amen. Khristiante, thu um mite pen a kizahtak bawl dingte hi hi. Verse 10na ah khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un ci. Topa minthanna ngah ta hen. Kiminsiatsak ding nam, kiselpho ding nam, kinuaisiah ding nam Topa in hong ci lo in ah, khat le khat pen i hihna a kizahtak siam ding Topa in hong deih hi. Mi kibang lo hi, a pil mahmah om in ah, a pil khol lo om hi. I sangkah lai lailot ngah baih mahmah om in ah, lailot ngah thei mahmah lo, simsim ta le lot ngah thei lo. Siaten a lot ngah masasa ciah ding bang ci leh pen a ciah thei mahmah lo, a tawpna etsa bang hong simsak kei pawlkhat om ding hi hang. Kei bang ka lungsim hat khol lo. Pawlkhatte ciah nih vei thum vei hong simsuk le ngah ziau. Ahi zongin ah tua bangin ah mihing i zia kibang lo in ah, ahi zongin ah ei nuntakna ciah Topa in i thahatna, khat i thanemna, khat na thahat mahmah thei in ah, lai a lot ngah thei lo zenzen hangin ah lam khat a thahat mahmahna, a lai lot ngah thei mahmah pa sangin ah Topa in a piakna om mawk hi. Tua ahih manin ah khat le khat i kizahtak nadingin ah, khat le khat i kizahtak siam theih nading, kizahtakna i kidem theih nadingin ah, ei danin mi i tuat tak ciangin ah ei danin na smart kei mawk leh zahtak bangsa lo ding hi hang. Ahi zongin ei talent ahi lo, ama neih talent etsak lehang. Amen. Topa in ama piak, ama manphatna muhsak lehang, amah zong zahtaktak ding a, ittak mahmah ding hi. Tua lai mu thei ding hi hang. Tua ahih manin ah thu um mite pen khat le khat a kizahtak bawl dingte hi hi. Tua lamah a kidem dingte hi hi ci. Nakpi takin ah angtanhuai in ah lungdamhuai hi. Hih a ngom muna hangin ah a neu zaw tuan om lo hi. I Topa hong piak talente lakah zong, pawlpi mi khat sungah ahih kei leh thu um mite lak sungah a neu zaw cih bangin i san tak ciangin ah kizahtakna om thei lo hi. Tua ahih manin thu um mi khat le khat i vekpi in ah kibang a kimuh theih nading, i kizahtak theih nadingin ah mi khat tungah Topa in aman a piak a talent pen i thupi simsak theih ding, ama manphatna bangci dia recognize i piak ding nakpi takin thupi ding hi. Tua ahih manin ah eite pen a kizahtak bawl dingte hi hi cih tuni in ah a kipulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah nambat gukna, gukna tungtang ei zo direkta. Topa na, sorry, thadah lo dingte hi hi. Thu um mi, piangthak mi, Khristiante pen thadah lo dingte hi hi. Amen. Pawlkhatte nang a thadah penpen zong ci mai kha thei ding. Khua khamtung a pastor kum nih khawng na sem in ah, ka mit lah hoih nawn lo ahih tak ciang a miatman bulh kul in ah, lokho tawh pen kituak ngiat lo. Lokho leng vuing khu to ahih tak ciang i miatman nin pah pan a hi thei ngiat lo. In ah lo lam tawh kei kisai kha nawn lo mai in ah mangpha khak mai ka hi ve. A zawng mahmah phial ta leng, kei pen innkuanpihte kiang telsiam mai un, kei pen lo lam tawh hi thei nawn ngiat lo hi. Photphot in ah Topa in lampi dang musak ding hi. In ah ci in ah lo kuan nawn lo hi. Lam khat a thadah mahmah tawh kibang ka hi ve. In ah ahi zongin ah leitungah ken bangci ka hiam cih leh leitungah mi thadah om lo hi ci. Mi thadah om lo. Ei ut nam, ei lawp nam, i lunglut khat i sep khak ding thupi hi. Amen. Tua ahih manin ah kei zong thadah kisa peuhmah lo. Sun thapai lai hilh in ah, naupangte lai hilh hilh in ah, pastor sep kawm in ah lai hilh in ah, zan tak ciang a laibu let den kei ka hi ve. Zan 12 nai 1 tan khawng ta laibu khat bang let kei in ah, kuaman theihpih lo hang a lo kuankuan a thanuam mahmahte a ihmutmut kal a ken laibu khat zan a kei a let kei in ah, kei le kei pen angtang mahmah, kei thanuam mahmah, mi ihmut kal a ken nai 3 bang, nai 4 sung bang a chengpu la kei cih dan a kei le kei tha kipia hi. Ka gen nop penpen hih lai munah thadah loin, thadah lo dingte hi. Amen. I thadah loh nadingin ah i uk nam, ei i nopsak nam zong i teel theih ding nakpi tak thupi ding hi. A limlim in ah bel thadah ngiat loh ding a thupi penpen hi. Bangbang i sem photphot zongin a ci a nia i ah mate khon tawh kizui in ah i deih i teel theih loh hun zong om kha ding a, ahi zongin ah thadah loh photphot ding. Amen. Pasian kiang pan hong pai hi ngiat lo hi. Tua ahih manin thu um mite thadah lo ding. Sagihna, nakpi takin na sem dingte hi. Amen. Nakpi takin ah Topa na sem un ci. Thadah kei unla nakpi takin na sem un. Nakpi takin na sem dingte hi hang. U Zaw Zaw, mate tu laitak a i theih U Zaw Zaw ci zaw hi a, Kawlpa in a tan zong, a aw zong hoih tak ci thei khang in ah. Kawlgam bawlung, AFA ah mate, sorry, MFA hi zaw hiam khat ah amah president hi in ah. Tua khit tak ciangin AFC, Asia Football Federation ah zong mate, Vice President hiam khat a ngah laitak hi in ah, a thugen khat ka na ngaih pak a leh, kum 23 khawng a phak lai in ah Japan lamah na pai ngei dan hi in ah, tu laitak Kawlgam a hau mahmah in ah, Covid om sung bangin ah, ka telkhelh kei leh dollar million 9 kim bang bei in ah, Covid zato bang ni 7 sung khawng zo pak a lam ziau mah tawh, kumpite kiang bangah ap cih khawng zong taden panin ah i zak news panin ah, aman bang gen hiam cih leh, gamdang na ka sep laitakin ah dollar 2000 nai 8 ka sep ciang ngah hing ci. Ahi zongin ah ka hanciam kul mawk ahih manin ah nai 20 na ka sem ci. Tua tak ciang dollar 6000 ngah hing ci. Ama nuntakna ka kan sin a leh kum 3 khawng Japan ah om in ah, tua khit tak ciang Kawlgam ciah kik in ah, deihtakin tua tungtawn in ah Japan pan a pai mawtaw bus te aman tuate la in ah Kawlgam ah zuak kik, tua company thawng bawl in ah tua tawh tampi tak hau in ah, tun khangno, Kawlgam sung a ding khangnote lakah, gam it mahmahte lakah, tampi tak, mi tampi takte in a follow khat mate, a kipakta mahmah khat, na lianpi tampi tak a sempa khat hi inah, kum 25 khit tak cianginah ka company pen dingkip zo taktak pan hi ci. Ka gen nop thu in hih lai munah nakpi takin na a sem taktak nuntakna ahihna hih lai munah mu hi hang. Ei thu-um mite diakdiak pen, piangthak mite pen nakpi takinah na sem inah, ei maban ciat, ei lampi ciatciat ah na a sem dingte hi hi cih tua tha kipia nuam hi hang. Tua khit tak cianginah giatna ah a lawp ngiat dingte hi hang. Amen. Lawpna lo tawh bangmah phit zo lo, piang zo lo hi. Kei bang thu ka ngen tak ciang lawp thei luan khatvei hun sau la lo kha pahpah. Ahi zong mite a dingah a nawngkai phial zaw a, kei lam panah kei sep hi photphot ahih maninah ka gen khat ahih kei leh ka dinna mun khatah ka lawp photphot a kul hi. Amen. Hong kilawppih nai kei phial taleh, hong kithap thei siam kei taleh, kei lam pan ka lawp photphot ding pen ka tavuan hi. Tua ahih manin nang zong na hih bangbangah, nang bang sem kuang sawp pek ahih phial leh zong lawp mahmah sa mate, lam kei kawm sa phial a, i hih zawh ding, i sep zawh ding thupi photphot hi. Bang hang hiam cihleh Khristiante pen a lawp ngiat dingah Topa hong deihte hi hang. Lawp mahmahna tawh ama na zong a sem dingah hong deihte hi hang. Man dektak ta. Tua khit tak cianginah nambat kuana ah thu-um mi, piangthak mite, Khristiante pen lametna a nei den dingte i hi hi. Topa in thanna ngah ta hen. Thu-um mite pen lamet bei ci-a kha kunkunte dingah Topa in deih lo, hong hilh lo a kammal inah lametna nei ding ci. Koi tengah lametna nei ding? Ama sungah hi den hi. Amen. Ama tungah lametna nei den ding. Aman hong sem ding hi. Aman hih thei hi. Ei lam pana lametna khat zong om nawn lo phial ahih leh, ei lam pana idea khempeuh bei phial ahih leh zong, i Topa in sem thei hi. San Tuipi kangsak hi. Suangpi pan tui bulsak hi. Kum 40 sung Israel-te vak hi. Manna tawh vak hi, sunin meilim, zanin meikhuam tawh, maw taw, amaute tonpih hi. Tuate khempeuh nang le kei a dinga, thu-um mite a dinga hong gengenna ahih manin, ei lam pan lametna a bei simsimin Topa tungah lametna kip nei den ding. Tua lametna i neihna in ah ei maban mahmah a dingin zong, i zing ciang a ding, i den ciang a ding, i tate a ding, i khuaitui a ding, i pawlpi a ding, i minam a dingin ah lametna Topa in hong guan den ding hi. Tua man thu-um mite cih pen lametna a nei den dingte i hi hi. 12na, lametna na neihna hangun lungdamin om tawntung un ci. Nambat 11na ah, sorry, nambat 10na, lungdamin a om tawntung dingte i hi hi. Lametna a nei dingte bek hi lo a, lametna in bang hong gahkhiasak ding hiam cih leh lungdamna hong gahkhia pawl, hong gahsak pelmawh ding hi. Tua ahih manin a thu-um mi, piangthak mi, Khristiante pen lungdam tawntung dingte i hi hi. Thupiang le khuahunte hangin ah thumthum tautau ding Topa in deih lo a, a lungdam thei dingin na khempeuhte ah lungdamin Topa tawh lungdamna na ko zaw un, ci-in ah thukhun thak sungah zong tampi tak mu hi hang. Tua ahih manin ei pen i nuntakna, Topa in hong bawl dan limlim pen i nuntakna a manpha mah Khristian a hih theih nadingin a lungdam thei den dingte dia i kisin ding nakpi tak thupi hi. Tua khit tak ciangin ah, 11na, lungkhamna i tuah ciangin ah lungduai dingte hi. Amen. Kei bel a lungtom ngiat hi in ah, a thuak zo lo ngiat, a ngak zo lo ngiat khong ci lo ding hi hang. A diakin ah Suci sikhan khong i pai ciang, Malaysia omte bang, QFFD khong i pai ciang, zato ah i pai tak ciang ngak zo lo phadiak hi hang. A gam mite nangawnin ngakngak in ah amau queue line ci-in ah laidal khat kipia tawh ki nambat tawh ngak hithiat. Ei bel a nung pan phun pah hi hang. Sawt ta kei, hong deidan ta kei ahi zongin ah, ei le ei a sia lamah kipia kha pahpah in, mi hong muhdah loh sasa, mi hong tuambawl loh sasa, ei pen ei le ei kipuaseh kha pahpah hi hang. Khristiante nuntak zia ding Lai Siangtho in tua dan ci lo in ah, i Lai Siangtho simna sungah lametna na neihna hangun lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na tuah uh ciangin lungduai un ci. A lungduaite ding hi. A thuak zo dingte hi hi. I deih bangin nang pai loh tak ciang a hang pah, a phun pah dingte hi lo. I phone khawng leitual den na pah, i sep khat peuhpeuh leitual den na pah ahi zong mate, i muh bangbang suphei pah ding namte hi lo hi hang. Tua ahih manin ei pianzia ding Lai Siangtho i gentel lehang tua tungtawnin ah kisin thei ding hi hang. Job Thawng No in ah, ama lah i sia Job Thawng No in a lai-atna tampi takte ah i neihsa le i sin tawm ding tampi tak at in ah, hihte zong lungtomna i cih bel i vekpi a nang a kipan, kei mahmah a kipan i neihsa vive hi. Ahi zong i sin ding, i sin tawm ding pen ngakzawhna, thuakzawhna, lungduaina i cihte i sin tawm ding hi. 12na ah lungkhamna i tuah ciang lungduai in thu a ngenngen dingte hi. Topa min thanna ngah ta hen. Thu um mi piangthak ding mite i cih pen a taktakin thu ngenngen dingte hi hang. Bang hangin ah Jesu in thu ngenngen mawk hiam? Puan a silh kisam a thu ngen hi lo kha ding hi. An nek kisam a thu ngen lo ding bang, mi 5000te a vak zo pan bang hang an mah Topa aw an pian ci ngei lo ding hi. A yang bang hang amah thu ngen a tuam paikhiat a, a pa tawh kiho mawk hiam? Tunin nang le kei zaw e leh thunget nakpi tak kisam kha ding hi hang. Topa tawh hun lak, thunget i cih pen Topa hong pian, hong pian, hong pian cih den hi sam lo a, lam khat pan ei pau ngen leng Topa tawh hun lak hi zaw hi. Topa tawh kikholhkhopna hi zaw hi. Jesu in a nget ding hau lo khol lo dingin ka lamen kei hi, kei bangin ah. A nuntakna leitung a hong paina a hang, Topa deihna ama tungah a kicin theih nadinga Topa tawh hun a la lai kha ding hi. Nang zong a ngen bek a ni tum lo, kei zong a ngen bek a ni tum lo a, a yang Topa tawh hun ka laklak nak a leh kei nuntakna Topa deihna hong tangtung ding hi. Tua ahih manin ah thu um mite pen Topa tawh hun a la la dingte, lungduai takin a haksatnate a phum lo, tau lo a, koih phot mai a, Topa khut sungah ap a, mataw, na vai khempeuh Topa ap in, Late nambat 37 tang 4 ah, Topa sungah lungkim in, amah in amah na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah hong sem ding hi ci. I vai khempeuh Jesu khut sung i tunsakna pen amah tawh hun i lakna hi mawk hi. En amah tawh hun la, i vai khempeuh ama khut sungah ap. Nang thei o Topa ci-in ah en amah tawh hun la. A piang bangbang piang lel hen la, a yang nang nong ompih nak leh, a piang bangbang piang lel hen la, kei ngaihsutna, kei pil, kei siamna tawh, kei hanciamna tawh kilaih tuan lo kha mai ding ahih teh, Topa nang nong ompih nak leh cih pen amah tawh hun la, amah i dangtakna ahih manin ah, tuni-in ah thu um mite i cih pen amah tawh hun a la la dingte hi hang. Amah tawh hun lakna sungah thungetnget zong pha ding a, Lai Siangtho simsim, ama kammalte lungngaihngaih zong pha ding a, la phatna late sa, worship late ngai a, amah tawh kizopzop zong hi kha ding hi. Dai diden Topa i ngak hun om ding a, awng ziahziah in ah i pulak hun om ding a, kiko ziahziah in kha gal i do hun om ding a, Topa nang bang deih, nang cih dandan hi lel hen, ci-in ah khat veivei bang ihmut sap hialin, nang deih bang hi hen, kei lam pan limlim gamtang kei ning Topa ci-a i ngak ngiungiuna khawng zong Topa tawh hun lakna hi. Tua ahih manin ah thu um mite pen lungkhamna i tuah ciangin lungduai in thu a ngenngen dingin Topa hong deih hi. Ute naute, tuni-in ah thu nam 12 Khristiante i hihzia ding Roma lian 12na tungtawnin ah nam 12 gensuk hi hang. Topa in hihte pen i hih zawh dingah hong deih hi. Amen. Tuni a thungetna za khempeuh hihte pen i hih zawh dingah Topa in hong muang hi. Bang hiam cih leh i pianthak khit tak ciang a tu mawkmawk ding hong deih lo. Man nei lo ding a neih lo, khangto ding, khangcing ding, palhkhia ding, gahkhia ding a Topa in hong deih a, khang khat bekbek leitungah dam ding i hih manin, tua khang khat bekbek i dam sungin ah man nei takah i nuntak theih nading Topa in hong gelsak lampi ahi hi. Khat veivei haksat hun zong om kha ding a, khat hun zong om kha ding hi. November nipi 2na in ah, inn panin ah biakinn ah lawp mahmah in ah hong pai phei in ah Grab khat ka sap leh Sente khat in ah mawtaw hong hawl in ah a nungah ka tuang hi. Kiho in ah, kihoho in ah, nang Khristian na hiam ka cih leh hi keng hong ci in ah, Khristian thu na za ngei hiam? Jesu a kici thu na tungah hong kigen ngei hiam ka cih leh, hong kigen ngei lua, nidangin Christmas khong ka neu lai-in a Khristiante biakinn ah pai in ah letsong hong kipia, Christmas na gen pen letsong hi mah mate ne, na sia lua. Tua khit tak ciang Jesu i itna thu koi zong hong kigen mah hi ci. Nang tua leh biakna na nei hiam ka cih leh biakna nei keng, kei pen free thinker. Free thinker ci in ah, ut dandan a ngaihsut, biakna om lo, man ka sak leh mansa, man lote man lo cih dan, tua dante hing hong ci in ah, tua tak ciangin ah biakinn tung dekdek ta, Grab tungah kihoho in ah, Khristian thu hong gen le ngah diam ka cih leh, hong gen lecin bel ngah mah ing, ka zakzaksa lel inteh, za ngun lua ing. Khristian pen suak nuam keng, biakna ka neih nop lohna a hang hong gen phot ning ci-in ah, bang hang hiam ka cih leh, biakna ka neih nop lohna a hang pen biakna i neih khit tak ciang tavuan tam lua hi, sikan tam lua. No a bang hi leh pen bel thukham nam 10 cih om mate cih khawng zong gen e. Tua khit tak ciang Pasian tawh hun la ding, Nipi ni ciang biakinn pai ding ah Pasian phat ding, biakinn pai den kei ding in ah cih khawng. Hi na sep ding tam lua hi, a nungah a zui tam lua hi hong ci-in ah. Tua khit tak ciangin ah biakna dangte zong hi leh ko Sente bang pen bodah khawng tam mahmah in ah, Pasian thu lungngai ding mate, te a thei cihte khawng ahi zongin ah tuamtuam khikhin ding tam lua in ah, biakna pen deih lo ut lo hing. Tua hangah kei pen free thinker suak ing ci hi. Ken bangci gen ka hiam cih leh, sanggampa aw, ko biakna pen lungngaih zawh manin Pasian tawh a kimu hi lo a, zon zawh man Pasian tawh a kimu hi lo in ah, ka Pasian un ko hong zong zaw in ah, kote hong zong zaw in ah, kote hong mukhia hi zaw hi. Tua hong muhkhiat khit leuleu tak ciangin ah, a zonkhiat mite in amah tawh kithuahna tantan, ama cih bangmah gamtat a, ama cih bangmah sep tantan pen i sep laitak haksa tawh kibat hangin ah lungdamna le thupha in zui pelmawh hi. Tua ahih manin ah ko pen biakinn pai khawng nuamsa mahmah hi ung. Zong sang hi ung, kei zong tun biakinn a pai ding ka hi ve ka cih leh, aw, na pawlpi uh biakinn hi teng maw ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Jesu thu hong gen lai-in ah kingah dia ci-in ah gupkhiatna thu ka na genpih a, lunglut mahmah hi. Lunglut mahmah hi in ah, a tawpna ah kikhen in ah, ni khat tak ciangin ah biakinn ah hong pai in, that nihna hi ci-in ah ka na gen hi. Ka gen nop in ah, hih gen khempeuh pen a langlam khat pan en lehang thadah huai tawh kibang hi. Khristian khat, piangthak khat pen sep ding bekbek ahih kei leh zuih ding lam bekbek cih danin ah kingaihsun kha thei hi. Ahi hang sanggam u le naute, Lai Siangtho sim bek tawh zong nisim Lai Siangtho nei hi hang. Lai Siangtho pen na sim ding na kipat laitak dingin haksa sa kha ding hi teh. Thungen ding na kipat ciangin hamsa sa kha ding hi teh. Ahi zong Lai Siangtho mantakin na sim ni na ngaihsun kik o. Thungen dingin na kipat laitak haksa sa mahmah napi cin na nget takpi laitak, na nget takpi ni na zawh tak ciang ngaihsun lecin kisik het lo ding hi teh. Pasian vai limlim piakkhiatna hi taleh, kalsuankhiatna hi taleh, tua i gen khempeuhte zong midangte lungsim takpi tawh it theihnate a kipanin ah mite deidan lohna tuamtuam mate, i gen 12, nam 12 om hi. In ah i takpi theihnate a kipanin ah, tua khit tak ciang a siam muhdahnate, a hoihte letkipnate zongin ah, tua khit tak ciang unau ki-itna tawh i ki-itnate zongin ah, kizahtak bawl dingte, tua khit tak ciangin ah thadah het lo a, na nakpi a sem dingte hihna, lawp mahmah dingte hihnate, lametna a nei tawntung ding hihnate, lungdamin a om tawntung ding hihnate, lungkhamna i tuah tak ciang lungduai a thuak zo ding hihnate, lungkhamna i tuah tak ciangin ah lungduai a thuak ngenngen hihnate pen i patcilin baih lo kha ding hi. Ei la suan zong mi na kipatkhiat ding zong baih kei thei kha mah inteh. Na kipatkhiat ding zong baih kei thei kha mah inteh. Hih hang kipan phot lecin mate, kipan photphot lehang i Topa i Lai Siangtho i hong gente i kipat laitak haksa phial taleh kipan photphot lehang a gah kimu pelmawh in ah, tua tawh kilungdam mahmah hi. Sia Pau Khai gen, ka kuka zel, ka gen zel khat thu in ah, Topa maipha i zon laitak bel i khukkham kisa in ah, gim mas kisa hi hang. Ahi zongin ah a gah i lawh tak ciang bel kihawm thuah ngaungau hi ci. I lockdown sungah zong den gen khin hi hang i thupatna. A gah i nek tak ciang, Topa hoihna i muh tak ciang, Topa i zon, Topa hoihna i zon pen kihawm thuah hi. Late Lai Siangtho sungah Topa hoihna zong nilh unla, ama hatna zon belin nei un tawntung un ci hi. Ute naute, tuni in ah hun tomno sungah i kigen hi. Lametna na neihna hangin lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciang lungduai thu na ngen tawntung un. Lungkhamna tuak thei lai ahih manin ah Lai Siangtho sungah lungkhamna zong hong pahpah hi. A zong tua bang tak ciang lungkia pah dingah Topa hong deih lo a, i thunget zong haksa, i Lai Siangtho sim zong haksa semsem. Thupha i ngah pian laitak, innkuan sung khawng a nop laitak, biakpiak ding khawng zong baih zaw deuh. Guitar mat ding baih, Lai Siangtho sim ding nuam, Thunget ding zong hong, i nget ding hong suak semsem zaw deuh hi. Ahi zong i innkuan khong hi tiptip pian, i sum zat ding khong om lo ahih kei leh, i khuahunte khong ei deih bangin hong pai lo in, i lamet bangin om loh tak ciang, i ngeina tua Khristian nuntakna khat ah i sep ding hong haksa tihtih in ah, ahi zong tuate khuan pia lo in ah, hamsa pial ta leh kipan teitei ahi tantanna a tawpna a gah mu den hi hang. Tua ahih man tuni tak a i kithapiak nop in ah, hamsa ta leh, nuam pah kei ta leh, haksa phial in ah, na sa mahmah phial ta lehang, i sep teitei ding pawlkhat om hi. Bang hang? Khangto nuam hi ve hang. Bang hang? I nuntakna man nei taka zang nuam hi ve hang. Piangthak khat i nuntakna pen Topan man nei mahmah ding kisa, a tapa sisan tawh man kikim a hong leisate hi ve hang. A man nei mahmah hi teh, tuni a kipan in ah tha la ding hi hang. Tuni a kipan tha na lecin kai nai lo hi. Hi tak mai na cih zong om kha ding. Midangte nuntakna en i ip lai in ah, tua bang i tabaw ciah mahmah. Gentehna in,